Muaj ib vib thi cuaj no na, cua hluav taws lawm, tus qhaub txoj hlua los saum na. Tus qhaub ces yog tus qhaub no ntag na. Qhaub uas ntxim mag tiag tiag. Sim seb puas mag, nco laj hav zoov si, seb puas mag hab huam, hab huam mas raub tas tas. Cuab tau, thaum yuav cuab tau no ces yuav tsum los nroj, los mus thaiv tib si no lawm, thaiv zoo tib si los no. Qhov nram qab no los thaiv tib si ces thob kab du lug rau tod, ces thob kab du lug rau puag nram no li, du lug rau puag nram no li os. Thaum nws los mas nws thiaj paub tias ub no muaj kab tod lawm no ces nws thiaj taug mus hla mus mus los los ces thiaj tsuj mag os. Ub, mag, peb tuaj cuab hab huam mag, nyuam qhuav cuab nag hmo xwb es, nag hmo sawv tsaus ntuj tuaj cuab, yuav sawv ntxov lawm wb tuaj cuab ces yuav luag tsaus ntuj tav su dua wb tuaj suav mag, kuv tuaj suav mag. Mag tus hab huam no tiag os, plaub mas hle tau tsis ntau no li os. Plaub mas hle cuag tsi tej no, mag hab huam no. Tus rooj hlua mas koos tas tas li os. Thaum yuav tias raub raub mas cuab mas mag xwb. Mag tiag lauj. Zaum no ces tau pluag qab li os, zoo nkauj tag kev os. Cuab yog cuab hluav taws kheev ko taw tiag os. Nyuam qhuav mag laib xwb ntag tseem sov so xwb as. Nyuam qhuav tuag, tsis nyuam qhuav tuag ib pliag no los, tab tej tseem sov so xwb os. Mag, ib teg mus saum cov tod puas mag os, cov tod mag xwb lauj cov tod. Tsis muaj tib tug no xwb, muaj coob mas yeej tsum mag xwb xwb. Ub, rooj tom no mas tus maum thiab muaj ob tug me nyuam nrog tib si. Cas khuv xim tas npaum, paub hais tias coj me nyuam nrog mas txhob cuab qhov no xwb lauj, thiaj tsis mag xwb lauj. Mag ob tug me nyuam no ces, mag tus maum no ces ob tug me nyuam no yog kawg ua ntsuag lauj. Ob nyuam hab huam nkaus nyuam qaib os. Laus neej no tsis tau pom hab huam cov me nyuam, ntsia tias zoo leej niam na, cas cov me nyuam zoo nkaus nyuam qaib. Yuav tau ua ntsuag lauj neb os. Muab neb niam cuab mag hlua neb niam tuag ces neb tau ua ntsuag ces kuv mam mus ua, coj neb mus kuv mam yog neb niam. Tus me nyuam hab huam no zoo nkauj tiag. Coj nrog tus nyuam os no nyob seb os, zoo li cas os. Cuab hlua mag tus niam ces tshuav tus me nyuam, ob tug me nyuam ces kuv ua ib tug Hmoob ua ib tug. Muab tu seb puas loj cas lawm, coj nrog nyuam os nyob lawm. Tus niam tus tod lawm, tus niam na. Tus niam mag hlua, mag hlua ob tug me nyuam los zov, zov pais mos laib lawm. Zoo nkauj kawg hab huam na. Tab tom pais txog no nyob ntawm nws niam ces quaj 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 ces nws niam mag hlua ces quaj quaj ces muab ntes laib. Coj los txog tsis muaj me nyuam qaib ces muab kaw nrog tus nyuam os no nyob. Ib tiag mus khawb kab ziam khawb kab npis los pub puas loj, ces kom loj qua noog no. Yog lub pob tawb no ntim tus nyuam hab huam no los, muab ntim ua ke no los, txog muab qhib nrog tus nyuam os nyob noj a ham no saib puas loj. Xav kom loj, xav kom loj thiaj laib coj los saib qua noog me nyuam hab huam.